Eka Ndhavezitha va vumune. Hi mixo lowunene eka va Madyafularhela. Ni le ka khansele. Ni le ka mukhanselara. Vaakatiko na vaseketeri vahluvukisi va tiko ra ka Mninginisi. Milosa hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Na mina a ni lavi ku voniwa ku fana na Magadzi. Se ni kombela ku mi vavisanyana switsongo ni nga si vula rito ra Xikwembu hi ku ni ti vulavuri wa nkateko ku va a ni si tshama ni vona ku yimisiwa ka Ndhavezitha vutomi bya mina hinkwabyo. Va vurile lani va ku swi teka malembe hi tele la, mara loko ku pfumaleka khamera swi ta vula ku ni lava va ha taku na vona lava nga riki kona la, na vona va ta ku a va si tshama va vona ku yimisiwa ka Ndhavezitha. Se a ni ta ku a hi swi lunghiseni swo fana na leswi ku loko hi ri na ntirho lowu, a hi xintirhwana lexi, i ntirho wukulu. Se khamera a yi fanele yi ri kona. Ni twe bava lani loko va yima va vulavula hi ku ku hava mic. Se vavisekani nkarhi mi swi tekela enhlokweni. Handleni ka ku dya nkarhi, a ni tsakela ku hi dyondza swin'we namuntlha e rito ra Xikwembu ku hi ta kota ku aka tiko leri swin'we. Laha ka buku ya Varhoma chapter 13 kusuka eka verse 1 yi ri munhu un'wana ni un'wana a yingise vuhosi, hikuva a ku na vuhosi lebyi nga humiki eka Xikwembu. Kutani tihosi leti nga kona ti vekiwile hi Xikwembu. Loko hi ku namuntlha va ka Xivambu i ntirho wa vona wa ku veka hosi na ku hi tivisa, kasi Bibele yi hi byela leswaku before va ka Xivambu va veka hosi i Xikwembu hi xiviri xi nga veka hosi. Va ka Xivambu vo endla leswi nga endliwa khale hi Xikwembu. Hikwalaho ka swona yi ri munhu un'wana na un'wana a yingise vuhosi, hikuva a ku na hosi leyi nga vekiwangiki hi Xikwembu. I Bibele i rito ri hi byelaka hina va ka Mninginisi leswaku hi yingisa hosi ya hina. Kasi ni nga si hundza kwalano ka ku yingisa hosi leyi fumaka hi ndlela ya ku humelela, na yona yi yingisa vanhu va yona. Ni ri ntsongo ni ri so, ni na swilembyana swo hlaya ku ringana vu 13 14 ni ri karhi ni ri mfundhisi, ni rhangela vakhalabye na vakhegula. Vufundhisi lebyi bya fana na vuhosi, ni nga vekiwa hi Xikwembu, kambe loko no ka ni nga yingisi lava nga tokota, lava nga rhanga ku hefemula va vonana na swa misava, a ni nga ta humelela. Se na mina tanihi hosi ya le kerekeni na fana na hosi ya la misaveni, ku va ni humelela ni fanekele ni yingisa lava nga basa tinhloko. La Bibeleni yi ri ku tshama ku va na hosi yin'wana, n'wana Solomoni, loyi Solomoni a tlharihe ngopfu. Ivi tiko ro ku hi na xirilo wena hosi leyintshwa. Xirilo xa hina hi lexi. Ivi hosi yi teka xirilo yi xi veka ka khansele, khansele yi ku hayi, loko u lava ku fuma kahle hosi leyintshwa, Endla leswi. Hosi yi nyadza mavonelo ya tintlhari leti nga pfuna bava wa yona. Yi ku imani yingisa tintangha ta mina. Yi ya vutisa tintangha. Tintangha ti ku hayi. Hina hi tirhisa ximasiku lawa. Va byele leswi va nga ku toloveli, va nga ku deleli. Ivi loko hosi yi teka marito ya tintangha ta yona yi tshika marito ya lava nga tokota, ya lava nga tlhariha, ya lava nga wupfa. Yi landzelela leswiya swa masiku lawa. Ivi tiko ri ku hayi kona. A hi nga swi teki, a hi nga swi landzeleli leswi. Ivi tiko ri divideka. Tiko ra ka Mninginisi a ri ri a ri yingise hosi, hosi na yona a yi ve na ndleve ya ku yingisa vutlhari. Yi yingisa lava va nga tokota, va nga famba na mukhalabye. Lava tivaka tiko leri, lava twisisaka tiko leri, va tivaka ti-problem ta tiko. Na hina hi nga tlharihela tlhelo. A ni te na n'wina, ni te na hina. Hi ku un'wana a ngo khunguvanyeka. Na hina hi nga tlharihela tlhelo, a hi tivoneleni ku vutlharinyana lebyi hi nga na byona hi nga byiyi ku ya onha miehleketo ya hosi. Loko hi famba la matikweni la tikerekeni, ku na vanhu lava rhangelelaka va fikaka va ka swimanimani, hayi hi yena a onhaku kereke, swimanimani heyi hi yena a nga biha ngopfu. Va lava leswaku hi nghena swikhwameni swa vona. Se hi ku i khalenyana hi swi vona, yo yingisa swi helela kwala tindleveni. Lexi nga sala i ku langutisa hi vuxiyaxiya ku i mani la nga na ntiyiso, i mani la nga na switsundzuxo leswi akaka, hi leswi hi endlaka ku hi hlayiseka. Mninginisi a yi yingise hosi, hosi a yi yingise tintlhari ta tiko. Hikokwalaho la alaka vuhosi u ala nawu wa Xikwembu. E vanhu vo goloza va nge heli. E vanhu vo kokela tlhelo a va nga heli. Ene van'wana va hava xivangelo wo tibyela ku hoyi. U gungulela yini? Ho, ni swi lavi. U gungulela yini? A ni swi twisisi. A wu swi twisisi mhaka yini? Ku hava nhlamuselo, ko va moya wa kona. Hi nga weli eka vanhu lava alaka vuhosi. Amen. Swi ta biha ngopfungopfu loko swo huma eka xivambu. Loko va huma ka tiko swa twisiseka hi ku vanhu vo kokela tlhelo a va pfumaleki. Mara loko va ka xivambu vo ala vuhosi bya ka xivambu, Yesu u ri yindlo leyi kanetanaka leyi avaneke ya wa. A swi endliwe hi vanhu va tiko, mara loko swo endliwa hi va ka xivambu, hi tidlele. Hi tidlele. Loko vuhosi bya ka xivambu byi ta hloniphiwa hi tihosi tin'wana ta matiko man'wanyana, hi loko va ka xivambu va koka swin'we na hosi ya vumune. Amen. Loko tiko leri ta tekeriwa nhlokweni, hi loko va ka xivambu hinkwavo va twanana ku hina hi yima na vuhosi lebyi. Va famba swin'we na hosi. Swa endleka na khansele na yona yi kokela tlhelo yi ala vuhosi lebyi yi tirhaka ehansi ka, vanhu va hlola. Eish. Vanhu va hlola. I hlawuleriwe ku ta tirha ehansi ka vuhosi. I nala wa kwala ndzeni. Hayi, vanhu. Loko ko va na nala ya royal, ku va na nala ya khansele, swinalanalana leswi swa tiko leswi swi boostiwa hi nala ya khansele ni ya royal. Mara Bibele yi ri loyi a alaka vuhosi u ala nawu wa mani? Loko u lwa na hosi u lwa na Xikwembu, u lwa na nawu wa Xikwembu. U nga ti endli nala wa Xikwembu, u na vana, u na ndyangu, ku fanele ku va na vumundzuku, u nga onheli ndyangu hi ku lwa na Xikwembu. Amen. Yeah. Loko hi vona vana va hina va kayakaya hi mintirho ya hina. Verse 4, hana heta mi nga chavi. Hikuva hosi i nandza wa Xikwembu ku endla swo saseka. Tihosi ti tirhela Xikwembu. Se loko u lwa na hosi, u lwa na nandza wa Xikwembu. Loko u tirha kahle na hosi, hayi u yi tlhariheta, hayi u lawula hosi. Phela loko ni nyikiwe ku vulavula kahle, a ni fanelanga ku tirhisiwa nyiko leyi ni nga na yona hi ndlela ya ku lawula vanhu. Loko ni katekisiwile laha xikhwameni xa mina, a ni fanelanga ni tirhisa vafana lava ni nga na vona ku lawula hosi. Ni vona ku ku hava fence laha ni ku a ni ta hoxa fence, mara na swi tiva ku ni lava ku lawula. La tirhaka na hosi hi tirhela Xikwembu. Loyi a ku loko hosi yi veka xitina a susaku, i lwa na Xikwembu. Tiko leri ra hina ri nge hluvuki loko hi nga tirhisani na hosi. Ri nge hluvuki. Vanhu va chava ku a swi fambi la, va ri karhi va swi tiva ku hi vona va endlaka ku ri swi nga fambi. A hi pfuneni hosi ku swi famba, a hi tirheni na hosi ku swi ta famba. Ni khate hi loko bava wa ku loko ku endliwa swinyimpfanyimpfana swa le mabyaleni swi nga ti swi ta tarisa ntirho, swi ta tikisa ntirho. Ko tshamela etihuvo ta ku swimanimani rhuketa, a ku hava ntshamo wa ku hi nga endla yini ku aka tiko. Xivijo xa kona i xa ku tenga ntse. Hayi khona. Ntirho a wu tale hi mhaka ya xivono xa ku kurisa no hluvukisa tiko. Vhiki leri ku ta tenga vamani, leriya ku ta tenga, hayi khona. Hi rini hi tshamaka hi kota ku hi nga endla yini, hi nga tirha yini, hi nga antswisa yini, a ku ve ntshamo wa kona. Hosi yi tirhela Xikwembu, i nandza wa Xikwembu. I vamani lava lavaka ku va nandza kulobye ya hosi, va tirha kun'we na hosi, va lava va katekile. A nge amen. Haleluya. Ni heta hi ndzimana leyi ya vu-5. Hikokwalaho mi fanele ku tiveka ehansi ka vuhosi, ku nga ri hikwalaho ka ku chava ku biwa ntsena, kambe hikwalaho ka ripfalo. A hi veni na mapfalo. A hi veni na mapfalo. Yi ri mi fanele mi tiveka ehansi, u nga rhangeleli. Loko mukhalabye va tshama va ku gulu a ri nge mili. A ni nga ri kona, mara swa ni byela ku ri a ku ri na loyi a lava ku rhangelela. A ni nga ri kona, mara swa ni byela ku a ku ri na loyi a lavaka ku ta ti endla hosi eka hosi. Yi ri hi tiveka hansi, hi tiveka hansi. Hambi u lo dyondzeka ku tlula Ndhavezita, ti veke hansi. Hambi u lo kula ku tlula Ndhavezita, ti veke hansi. Hambi u lo tlhariha ku tlula Ndhavezita, ti veke hansi. Hambi wo va na swa le mandleni ku tlula Ndhavezita, ti veke hansi. Loko u ri na switsundzuxo, u vona ku leswi Ndhavezita a va swi voni, a va swi lemuki, swi endle u va tsundzuxa hi moya wa ku ti veka hansi. Amen. Ni nga ku na mina ni munhu. Loko no tsandza hi swin'wanyana mara ni vona matsundzuxelo ya n'wina nga ku hayi movha ta mi ni teka nga ku a ni nchumu na hambi ni swi vona ku switsundzuxo swa n'wina swa hanya mara mukhwa lowu mi nga na wona wu ta ni tsandzekisa ku ni mi yingisa. Ku tiveka hansi swi saseke ngopfu, swi kahle ngopfu. A ni ta ku ka tiko leri va Xivambu va Madyafularhela eka khansele bava va vurile va ku hayi van'wana mi ringana na Ndhavezitha, van'wana i vatsongo, van'wana i vakulu, mara rito ra Xikwembu ri ri hi tiveka hansi ka vuhosi. Loko yo endla sweswo a swi ta vhaya grand. A hi khongeleni. Hosi Xikwembu xa hina, ha ku khensa namuntlha hi siku lero hlawuleka. I siku ra nkoka eka hina, i siku ra nkoka eka tiko leri, i siku ra nkoka eka muti wa Xivambu. Xikwembu xa hina, ha ku khensa ku va u hi vekele hosi leyintshwa. Hosi Xikwembu xa hina, ha ku khensa hikuva ku nga ri khale migingiriko yo yisa ntirho wa ku hluvukisa tiko, wo aka tiko yi ta ya emahlweni. Ha khongela leswaku u hi nyika vun'we, u hi nyika ku khomana na ku tirhisana. Hi chava nawu wa wena lowu u nga wu veka ku tihosi, tiko ri fanele ri va ehansi ka vuhosi, tihosi ti rhangela tiko. Ha khongela leswaku Xikwembu xa tintswalo hi lava Ndhavezitha hi va tisa ka wena, hi va veka mahlweni ka wena. Ya kona mahlo laya nga tshuka ya ri hava xivangelo. Hosi ya tihosi, ha khongela leswaku hi vito ra Yesu va hlayise, hi vito ra Yesu va endle hi tintswalo, hi tisa ndyangu lowu wa ka Xivambu. A wu kateke, a wu humelele, a wu kule. Vuhosi lebyi a byi ye kule, a byi fike kule. Khongela leswaku vuhosi bya ka Muninginisi a byi ve na ndhuma eka matiko layo tala. Hi vito ra Yesu, hi vito ra Yesu, hi vito ra Yesu Kreste. Xikwembu xa tintswalo, khongelela na khansele. Hi tisa ka wena Xikwembu hinkwaswo leswi va tsandzekaka ka swona, va pfune. Hinkwaswo leswi va swi kotaka, va pfune, va swi endla hi matimba. Ha khongela leswaku ntirhisano a wu ve kona na tiko leri a ri landzele ri pfumela ku rhangeriwa. Hi vulavula ku rhula, hi vulavula ku hluvuka, hi vulavula ku humelela ehenhla ka tiko leri. Hi khongelela na mukhanselara lavantshwa, Xikwembu lexi kotaka, lexi kotisaka, Xikwembu lexi tirhisaka vanhu. Ha khongela leswaku Hosi va pfune na vona u va hlayisa hi vito ra Yesu. Ku rhula ka xiviri a ku tshame henhla ka vona, ehenhla ka tiko leri, na ku humelela ka Xikwembu. Ha ku khensa Hosi ya tintswalo, ha Kreste Muponisi wa hina. Amen. Amen.